Me olime koos 30 aastat. Jüri, ära muretse. Küll sa leiad uue naise. Ah, lõpeta ära. Usu mind. Tead, sa võtta minu vana naine endale. Mis mõttes vana? Ei, ei. No, mitte selles mõttes, et sa vana oleksid. Lihtsalt meie oleme juba paar aastat koos olnud, et eks ma niikuinii vahetaks varsti uuema vastu. Okei, ma hakkasin juba muretsema, et olen vannaks jäänud. Ei, ei. Jürile sobid küll. Minu Jüri, vaata, päris kobe pihv ju. Ei, jah, täitsa pihv. Martal on küll aits, aga sa ei ole ise ka enam esimeses nooruses, siis no, üks... 3-4 aastat ikka saate magusat elu nautida, enne kui sussid püsti viskate. Miks mitte? Eks te mehed tea paremini? Eks ta ole? Ma olen siin vaadanud, et võtaks hoopis Vello naise ära. Ja kui sa Vello muidugi vastu ei ole? Ah, ei ole, ei ole. Et, Viivi on küll püss, aga no, süüa ta ei oska vab see üldse teha. Rikas mees saab ta mäkki viia ja näiteks, ei, mees küsin. No super, no. See midagi vastu ei taha või? Ei. No, kui see jutuks juba tuli, siis... Ma olen siin, no, viimasel ajal Andruse naist vaadanud. Et hoiaksin rohkem Jaanikale ligi ja kui keegi selle vastu ei protesteri. Loomulikult. Milleks siis sõbrad on, aine? Plaanisin tegelikult ta enne selle naiseks võtta ja ostsin isegi sõrmuse valmise. Look, see on nii romantiline. Ma võin selle ju poodi tagasi ka viia, aga mul on tšekk alles, ma igaks juuks hoidsin alles. Võtta, võtta. Või tuna oppa ka. Kuule, räägi sa, pikka poitsi ka teed või? Super! No aga võtame siis. Võtame. Taaskasutuse, uuskasutuse ja ise tegemise oskuse terviseks. Taaskasutamine on protsess, mille käigus tehakse kasutatud materjalidest uued tooted, et vältida toormaterjalide kasutamist. Eesmärk on vähendada looduse saastamist, prügimägede tekkimist ja energiakulutamist. Peamised komponendid, mida ümber töödeldakse, on klaas, paper, metallid, plastikud, tekstiilid ning elektroonikajäätmed. Plastiku taaskasutamine on keerulisem kui klaasi või metalli puhul, kuna selle polümeerid vajavad kõvasti töötlemist. Väga hea näide plastiku ümbertöötlemisest on joogipudelid. Enamus neist on tehtud plastikust, mille pikem nimetus on polüetüleenterefthelaat, ehk lühidalt öeldes PET. PET on üks laialdasemalt kasutatud plastikuid, sellepärast annab PET kokkukogumine hea tulemuse taaskasutamisel. Taaskasutamise juures on oluline osa ka isetegemise oskustel. Kodus olevad katkised riideasemed või mööblitükid on võimalik kerge vaevaga parandada selle asemel, et osta uusi.